Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhadou June nisim 15 Sunday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Milong ho kiloikhomna khat, Foothills Naga Coordination Committee, FNCC tia kiminvo hon, janhi June nisim 14 nikho chun press statement khat ahin sodoh uvin, Manipur State sunga Kuki land kiti aumpoi. Hitobang Kuki hon alunggel bouva akineppiu, hiche Kuki land hi Manipur gal le tol ahung kipatna ajehpi pen khat ahi tin, chuche milong kiloikhom ho chun aphongdoh uve. Hiche athupi pen hi adang ahipon, thudih thutah ho suhmanga, agam nei dihtah ho gamsung lahpeh ding tohgon ahi tin jong, chuche milong kiloikhom ho chun aphongdoh uve. Khanglui thusim ho le government record hoa konin, Kukite hi Manipur gam mi dihtah ahilounau aphotchen e tin jong chuche milong kiloikhom ho chun aphongdoh uvin. Chule Kuki ho hi gamdanga pat a hung chenglut, Myanmar le Bangladesh a kona galjam ahibouve tin jong, chuche milong CSO ho chun aphongdoh uve. Kuki hon hunam a gam le go mun le mol homin, hunam a kheldoh ding ago uvin, vetsahna sei ding chun Koubru Thangting le SP Road chule adangdang ho hi agam nei ho gamsung lahmangpehna dinga abol u ahibouve tin jong, chuche milong CSO ho chun aphongdoh uvin. Chutia Kuki ho achalhoh nau chu, jatdang namdang ho achounau jengseh jong hitapon, agam nei ho dinga chenlelna, chenjoulouna sohdoh dingin aumtai tin jong, chuche milong kiloikhom ho chun aphongdoh uve. Milong ho chenna gamsung hoa Kuki hon phalna beia bunker asem u, chule phat chomkhat a dinga umna ding genna dinga kisah ho, in ho le road block abol ho, lamlen akha ho le avolunteer ho, milong ho gamsunga umsah u hin, chamdel a jatdang namdang ho toh chenkhomna ding toh kikal a achonnau khat ahi tin jong, milong CSO ho chun aphongdoh uvin. Chutia Kuki ho achalhoh u chu angah loi diu ngai ahi tin jong, milong CSO hon ahin hetsah tauve. Kuki hon lamlen lah hoa gate asem ho le gammang lah ho atoupha uva, agam nei mi ho gamsung hunam a atouphana ho hin, dan le mol toh kikal a achonnau aphotchenna khat ahi jeh hin, Kuki ho achalhohna ho chu phatah a kimaitopi ding ngai ahi tin jong, milong CSO hon aphongdoh uve. Kuki thingnoimi hon jatdang namdang ho gamsunga political movement abol ho chu angah loi chel diu ngai ahi. Chutia him le thal pan a thagum soh a, gam le go chuna apanlahna ho chun, gal le tol akhohset pesah ding, chule jatdang namdang hoa kona lethuhna akiboldoh bep diu ahi tin jong, gihna ahin bol tauve. Manipur gamsunga gal le tol ahung kipatna ajehpi pen abul le abal hi, khamna thei a kivei mi ho le phalna beia gamdang mi ho, Manipur State sunga hung chenglut ho jeh ahi tin jong, chuche milong ho chun aphongdoh uvin, N Biren Singh in ahin seijing thu ho chu, chuche milong ho chun adinpiuve. Chule chuche milong hon aseinauva chun, gamdanga kona hung kipolut khamna thei ho tutang ahilou jeh le, him le thal hung kipolut ho tutang ahilou jeh, chule gamdang mi ho gamsunga hung lut jing ho tutang ahilou jeh in, Kuki thingnoimi ho hi adet cheh cheh tauvin, gamkai sung in sunoh phah hel jeng tauve tin jong, chuche milong CSO FNCC tia kiminvo ho chun aphongdoh uve. Kuki ho toh chamdel a chenkhom ding chu hithei nalai ahi. Ahinlah khanglui thusim ho le dan le mol ho ajabol diu ngai ahi. Kuki hon janmang banga lunggel suhto maimai a kinem uva, mi gamsunga gamtum homeland demand abol u hi, thil hilou beh ding khat abol u ahibouvin, mi gamsung chuna apanlahna ho ahi jeh chun, nasatah a kakimaitopi ding u ahi tin jong, milong ho FNCC tia kiloikhom ho chun gihna ahin bol tauve. Achesa June nisim 13 nikho chun security force hon Chilep a kona Tengnoupal jon dinga hung Maruti Suzuki car khat chu ana man uvin, Sita check post a check abolnauva chun, opium kiti kani hi dinga ginmo, polythene vom a kiheng, kg 4 le gram 152 a gih khat ana mandoh uvin, gari sunga tou mi li ho jong ana man tauve. Khamna thei po ho mi li ho chu, MD Azad Khan kum 37 Lilong khomi, MD Maksud kum 44 Lilong khomi, Alina Bibi kum 42 Lilong khomi toh, Hat Sizo kum 32, Sajik Tampak Phaikon khomi, tuletua Tengnoupal District Chilep khosunga pansa ahi. Meitei gal kichai lou laiyin security force hon Jiribam gamkai sung Seijang khosunga khosung venbitna dinga kisem bunker ho ana suhsetpeh tauve. Security force hon Kukite bunker ho asuhsetpeh u chu agoma bunker thum hidanin jong kiseiye. Tengnoupal District hopsung Machi Block Langol khosunga cheng simlai chapang khat T Molianboi kitipan Imphal khopi Adim Jati Hostel muna aumna a thina atona chunga a insung miten phatah a kholchilna nei ahina dingin demand ana bol tauve. Hostel mopo hon athi dan chungchang thu ho asei ho chu thina tohpa a insung mite hovin akithat hi dingin agingmo uve. T Molianboi chu adampoi tin a insung mite ho ana hetsah uvin, achapau ve dinga che ho a insung mite ho chun achapau lungdamsa chu hospital muna agamudoh uvin, ahinlah warden pan athi dan aseina chun amapa chu aloi ho toh tui lah a akijap nauva tui a thi hi dan in aseiyin, athi dan thu kisei ho chu akikal tan, chuti hijeh chun a insung mite ho chu lunglhai lou ahitauve. Sadar Hills Chief Association SAHILCA hon janhi June nisim 14 Saturday nikho chun thuphon khat ahin sodoh uvin, tuchunga Ministry of Home Affairs palai ho toh Suspension of Operation SoO group hon talks anei nauva, Suspension of Operation SoO designated camp ho chondoh ahina dinga kihouna anei nau chungchang thu ho chu phamo asah nau thu ho aphongdoh uve. Chutobang tohgon chu thil dang jeh ahipon, Meitei hon Government of India henga pressure abol jeh u ahibouvin, hiche Manipur State sunga gal le tol a Meitei hon Suspension of Operation SoO group ho themmo achanna ho jeh ahipen e tin jong Sadar Hills Chief Association hon aphongdoh uve. Manipur gal le tol chungchang thu ho toh Suspension of Operation SoO group hon Union Home Minister toh political talks anei u hi achom cheh ahibouvin, hiche SoO group ho umna designated camp ho hi Kukite gamsunga um ahibouvin, SoO group ho toh Ministry of Home Affairs in gamkai sunga chamna le muanna umna dinga sign ana bol u ahibouve tin Sadar Hills Chief Association in aphongdoh uve. Chule hiche gal le tol thu a Suspension of Operation SoO group ho Meitei hon angoh u hi bul le bal neilou jou thu asei u ahibouvin, Meitei hon jou thu asei ho aphotchetna ding imacha jong umpoi tin SAHILCA in aphongdoh uvin, Kanggui District sunga um Suspension of Operation SoO camp ho ladoh ding kiti hi Meitei ho lungholna a kibol ahibouvin, government in Meitei ho lungholna a Meitei hon demand abol ho jouseu ana bolpeh jing keiu aphotchetna adang tamtah jong um ahi tin Sadar Hills Chief Association hon ahin phongdoh uvin, amitam ho majority ho lungholna a government in hitobang tohgon ho hi achelhahpi jom jing uva ahile state sunga boina ho kibelap jo ding ahi tin jong Sadar Hills Chief Association hon aphongdoh uve. Suspension of Operation SoO camp ho akiladoh jeh a boina athahbeh a lhung thei ahijeh in Government of India in chingthei tah in chatlou uhen. Hiche thu hi gam le gol chungchang thu ahijeh in thuneocha khat a lah thei ding ahitapoi tin jong SAHILCA in aphongdoh uve. Chule Sadar Hills Chief Association SAHILCA in Suspension of Operation SoO group ho henga ngehna jong ana bol uvin, Government of India hon pressure abol jeh uva SoO group ho akinem kit jeng louna ding uvin jong ana hetsah uvin, nampi dei le ngai toh kitoh louva tohgon kisem ho, government tohgon ho SoO group hon amopom jeng louna ding uvin jong Sadar Hills Chief Association hon ana hetsah tauve. Kukite gamsung venbitna dinga Kanggui District sunga um haosa hon pan nasatah a kila ding chule chuche SoO group ho camp chondohna dinga tohgon kisem ho chu nasatah a kidoudal ding ahi. Gam le go huhna a pan kila jom jing ding ahi tin Sadar Hills Chief Association hon ahin phongdoh tauve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.